si demper PB, si keleng-kelengen. Geluhlah i bas kebenaran, cidahken Yesus bas kuta, cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayam geluhta, cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayam geluhta. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna i bas paksa enda kita ngelakoken ibadah secara online, tetap kita ngataken bujur man Dibata. Tetap pe sitotoken gelah pandemi virus corona enda banci pedas berlalu. Tuhanlah si masu-masu kita kerina. Kata penaruh. I bas minggu si sendah, kita megiken pendilo selaku ringring ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut mbuat bagin i bas pekena-kena dirita. Selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksian ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kula i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibata si Badia i bas kehamaten. Guna naruhken kemahen Dibata, mari radu ras kita rende. Pusu kami. Kebaktin Minggu Tritugas gereja enda ibenaken i bas gelar Dibata si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna. Anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Joel 1 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, radu ras kita muji Tuhan. Siberitaken Berita Si Meriah, ulanai pedekah-dekah. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken, siberitaken kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturahsa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Sipembarken berita keriahen i bas geluh ni perpulungen. Ersada i bas sada rarasen, kerina si kalang-kalangen. Bas si mehuli la si toganen, radu ras si sampat-sampaten, siberitakenlah kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturahsa, cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejaNa. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca Kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata. E me Bapa kerinana. Ia maba kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken kata Dibata enda, radu ras kita muji Tuhan. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken tri tugas gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda? Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? I bas kita tole ngejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, enda mari kita rende muji Tuhan. pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, "Sebab i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemereNa." Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari radu ras kita muji Tuhan. Perpulungen ersadalah ngikutken pedahNa. Bas kinitekan tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada paguna, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Paturah kiniteken pe ras dame kerinalah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, enda ibuat i bas Keluaren bindu 19, ayat 9 seh 13. Mari siperdiateken pustakanta, kami erbahan sorana i datas enda nari. Batang belinna, bangsa Israel i Deleng Sinai. Nina Tuhan man Musa, "Aku reh ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu, mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati, sekelewet si la banci ilewati jelma si nterem, janah kataken man bana gelah ola inangkihina ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah pe anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen, la banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet jelma si nterem, la banci la nangkih ku datas deleng e." Si barendam pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Sope langa kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari alu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami melala bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ras perkuah ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Bujur Tuhan, i bas penegu-negu, penemani, pengkawali Tuhan kegeluhen kami, rikut ras penaruhkenNdu kami ku bas wari si badia enda, dingen ate kami lako ndengkehken kerna Kata Tuhan. AjariNdu kami, Tuhan, segelah KataNdu i bas kesempaten enda, banci irenungken kami, ras banci pakeken kami jadi ulihna i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, keleng ate Tuhan nampati kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda, kekelengen Tuhan ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 9, Perbahanen Rasul-Rasul 9, ayat 32 seh ayat 35. Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 32 seh 35, bagenda kerna Kata Dibata. Melala kuta-kuta isiari Petrus. Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras kalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar ingan i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron idah ia. E maka kerina kalak ngendesken dirina man Tuhan. Kekelengen Tuhan, bas wari Minggu enda igelari Minggu Tritugas Gereja, i ja pengarapenta maka i bas minggu enda kita semakin disadarkan, bage pe ibereken pengertin man banta, maka selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, tentu lit nge tugas ras tanggung jawabta. Selain hanya berbicara soal iman, selain hanya berbicara soal percaya kepada Tuhan, tapi justru lebih ku bas uga rasa iman e, uga kiniteken e, rasa percaya e banci situangken i bas kenyataan, ya, kegeluhenta, banci sicidahken i bas perdalanen kegeluhenta. La terjeng cakap ngenca, la terjeng berserah ngenca, tapi pe i bas kai si begiken kita, kai si cakapken kita, kai si imani kita e, banci min sicidahken i bas kegeluhenta. Sebab adi cakap saja nina rusur da kam labo lako nina me bage. Tapi uga i bas kenyataanna, i bas kegeluhenta, i bas perbahanenta, i bas pengelakota, bage pe i bas pemahamenta kerna Kata Dibata, teridah i bas lagu langkah rikut ras perbahanenta. Jadi kekelengen Tuhan rikutken temata i bas wari enda, ngendesken diri man Tuhan. Akap kami secara pribadi, tentuna kerina kita enda enggo erpengendes nandangi Tuhan. Tentuna enggo merusur sikataken, ya, bahwa hidup kita adalah milik Tuhan. Enggo siserahken kerina man Tuhan. Enggo siendesken kerina man Tuhan. Tapi persoalannya adalah, apakah kita enggo tuhu-tuhu erpengendes man Tuhan atau hanya sebatas ranan, sebatas ucapan, sebatas kalimat erpengendes man Tuhan, tapi si tuhuna ate-ateta nge nggeluh enda? Ate-ateta kai si lakoken kita, ate-ateta kai si pikirken kita, la sibahan e seturut dengan kehendak Tuhan, la sibahan e seturut ras si ngena ate Tuhan ntah sura-sura Tuhan jadi i bas kita. E maka i bas kesempaten enda, ibereken man banta perenungen, ya, uga kin si tuhuna kalak si erpengendes nandangi Tuhan, uga kin si tuhuna kalak si tuhu-tuhu bergantung kegeluhenna e nandangi Tuhan. Salah sada hal si banci sipelajari kita i bas kitab Keluaren 19 ayat 9 seh 13, si jadi bahan renungenta i bas wari enda si enggo iogeken liturgista ndai, maka kekelengen Tuhan, perjumpan bangsa Israel ras Tuhan i Deleng Sinai adalah bukti keleng ate Dibata nandangi bangsa Israel. Adi sipelajari ndai i jenda maka sepanjang perjalanan hidup bangsa Israel, igejapkenna e bekas penegu-negu ras penemani Tuhan kegeluhenna. Sepanjang ia erdalan bage pe tupung tadingkenna kuta Mesir, e maka siidah i je bekas penegu-negu Tuhan. Rikutken kesadaren bangsa Israel, e maka turah ukurna. Katakenna man Musa, "Payo kepeken, nggit kami ndalanken kerina si ikataken Tuhan, sebab enggo itemani Tuhan kami i bas perdalanen e." Jadi pengakun bangsa Israel enda adalah sebuah pengakun erkiteken penemani Dibata bangsa Israel ndarat i bas taneh Mesir nari. Pengakun bangsa Israel enda ningetkensa maka kepeken i bas sepanjang perjalanan bangsa Israel, baik sanga ia ngelabuh, baik ia sanga mbiar, baik ia sanga raru ate ataupun bahagia, e kerina adalah bekas penemani ras pengkawali Tuhan. Rikutken si e maka nina bangsa Israel man Musa, atena jumpa ras Tuhan. Metedeh atena jumpa ras Dibata, ngidah Tuhan. E maka nina Tuhan waktu isehken Musa e man Tuhan, nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku." Ayat 9 seh 11 enda ningetkensa maka perjumpan bangsa Israel ras Tuhan bukan perjumpan yang biasa, tapi perjumpan si badia. Perjumpan bangsa enda ras Tuhan adalah perjumpan yang kudus. E maka bangsa e harus ersikap. Ersikap ia secara daging kula, bage pe pakenna, bage pe perukurenna. Ibereken Tuhan dua wari man bana guna ersikap. Bersihken kerina pakenndu, bersihken kerina dirindu, e maka i bas waktu si e pagi reh Aku, nina Tuhan. Ngatakensa maka perjumpan bangsa Israel ras Tuhan adalah perjumpan yang kudus. Ya. Si peduaken, erkiteken e perjumpan yang kudus, bangsa e la banci sembarangen jumpai Dibata. Ikataken i bas ayat selanjutna maka lit baleng i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem. Janah kataken man bana gelah ola inangkihina, ntah pe ideherina deleng e, ise si ndedehsa deleng e la banci la mate. Perjumpan ras Tuhan ndai adi ipahami adalah sebuah perjumpan yang kudus, perjumpan si badia, tentuna pengelako pe harus badia. Kebadian ntah pe ketaatan, kepatuhen e icidahken i bas perbahanen. E maka nina Tuhan, "Ola dedeh sekelewetna e. Ola dedeh adina la man dedehen. E maka ola deheri, ise si ngelakokensa bage dat hukumen, la banci lang mate ia." Ya, e maka ise pe nina, baik e asuh-asuhen, baik e manusia, ise si ngelanggarsa, e kerina dat hukumen, la banci lang mate ia nina. Tapi kenca enggo ibegindu sora terompet, ya, adina si perdiateken ayat selanjutna, tapi adi enggo kenca iembus terompet, jelma si nterem e la banci lang nangkih ku bas deleng. Ya, e maka adina siukuri enda da kam, perjumpan ras Tuhan adina sinen i jenda adalah perjumpan yang kudus. E maka ise atena jumpa ras Dibata harus lebe ia badia. Menguduskan diri, membersihkan diri. Si peduaken mentaati, ya, taat nandangi kai si kataken Tuhan, nandangi peraturan si bahan Tuhan. Adina bengket nina bengket, adi lang nina lang, adi embus sora terompet e maka kam ku das, ku das. Ise si la ngelakoken peraturan Tuhan e, la banci lang mate nina. Em, kekelengen Tuhan. Jadi, adi sindah jenda, rikutken temata enda, erpengendes man Tuhan e bukan hanya terjeng bage-bage saja. Tapi erpengendes man Tuhan rikutken kitab Keluaran enda adalah membersihkan diri, taat terhadap peraturan Tuhan. taat terhadap perintah Tuhan ras ngelakoken kai si ikataken Tuhan i bas kegeluhen bangsa e. Si peduaken kekelengen Tuhan lajar kita i bas Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 32 seh ayat 35. I jenda teridah i bas sada kesaksin, pengalamen iman kiniteken kekelengenta Petrus, ya, salah sada ajar-ajar Tuhan i bas kota Lida ras i Jope. Melala kuta enggo isiari Petrus nina, ertina Petrus bukan hanya di situ saja, tapi melala kuta enggo isiari Petrus. Melala ingan enggo icidahkenna kekelengen Tuhan, melala ingan enggo icidahkenna mujizat Tuhan. Melala hal enggo ilakoken Petrus, tapi sada kesaksin i kuta Lida yang menyelamatkan banyak orang sidah ndai i jenda. Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras kalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar ingan i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam, kekekenlah janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Sidah ndai i jenda perjumpan Petrus ras Eneas adalah perjumpan kiniteken. Ya, i ja ndai sura-sura Petrus i bas niari kuta-kuta e jumpa ras ajar-ajar Tuhan si deban. Tapi iperjumpaken Tuhan Petrus ras Eneas sekalak si enggo lumpuh sekitar 8 tahun nina ndai la banci erkai pe. Tapi perjumpanna e adalah perjumpan yang luar biasa. Seh maka ketika Petrus enggo jumpai Eneas, kai nina Petrus, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam. Yesus Kristus pepalem kam, kekekenlah janah gulung amakndu." Ya, adi sipahami kalimat enda, kai si kataken Petrus enda kekelengen Tuhan adalah bukti kasih Tuhan nandangi Eneas. Adalah bukti mujizat Tuhan, ya, nandangi sekalak Eneas si enggo lumpuh 8 tahun dekahna. Tanpa berpikir panjang, tanpa kujah-kuje ukurna, tanpa berpikir lagi, "Banci kin aku keke? Banci kin adi enggo 8 tahun aku ampar, banci kin aku tedis?" La seh ku je pikiren Eneas, tapi imannya mengataken, keke ia minter. Ya. Kata minter i jenda kekelengen Tuhan refleks bahwa dia percaya nandangi Tuhan. Kepercayanna e, kinitekenna e teridah i bas uga ia ngikutken kai si ikataken Petrus nandangi ia. "Keke kam, angkat, gulung amakndu e," nina, minter ia keke, tanpa berpikir panjang, tanpa berpikir ke sana ke sini, ah, tena lang. Tapi langsung ia keke, langsung ia tedis. Itu adalah bukti iman, bukti kinitekenna nandangi Tuhan. Arah penyembuhen si inanami Eneas, melala kalak iselamatken. Ayat 35, kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Petrus ras Eneas mengalami mujizat Tuhan i bas kegeluhenna. Ras ketika mujizat e iaminina, iuekenna, ikutkenna kata Dibata e, kalak si deban si ngidah Eneas, si ngidah perjumpan Petrus ras Eneas, ras si ngidah kai si terjadi bas diri Eneas, kekelengen Tuhan, nterem kalak tek ras ngendesken dirina man Tuhan. Wari enda, bagem kekelengen Tuhan rikutken temata enda isehken nandangi kita. Kata Dibata si enggo dengkehken kita radu ras i bas paksa enda. Nggit nge kam ngendesken dirindu man Tuhan. Ya, nggit nge kam ngendesken dirindu man Tuhan. Uga nge enda ciri-ciri kalak si ngendesken dirina man Tuhan. Kai pe si terjadi bas geluhna, tek ia maka Tuhan si nemanisa. Kai pe. Ya, kata kai pe i jenda dalam semua waktu, dalam semua sikap, dalam semua situasi. Adi sanga meriah ukur ngenca erpengendes man Tuhan, ise kin la ngasup? Tapi tupung gulut, aru ate, beban berat, pergumulan si mesangat, ngasup kita erpengendes dirinta enda man Tuhan, tentu e ciri-ciri kalak si erpengendes nandangi Tuhan. Si peduaken, kerina kita punya rencana. Kerina kita punya sura-sura. Kerina kita punya pengharapan geluh. Tapi tupung pengharapen e, sura-sura e, rencana e la bagi ukurta, uga nge enda ninta ngadapisa? Apakah kita marah terhadap situasi atau marah terhadap diri sendiri? Tentu lang. Kalak si erkiniteken, si erpengendes man Tuhan amin jadi i bas ia la bagi cita-citana, la bagi harapenna, la bagi sura-surana, tetap ia erpengendes nandangi Tuhan, sebab dia tahu rencana Tuhan lebih indah daripada rencana yang sudah kita rancang. Pergumulen, beban berat, tentu Dibata si bahan jadi serpang pulah adi kita erpengendes nandangi Tuhan. Intina adalah erpengendes man Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta. Ya, bas kerina dampar la erpandangen, kita hanya melihat fokusta, orientasita adalah Tuhan yang berkarya, Tuhan yang bekerja, Tuhan yang punya rencana i bas kegeluhenta. E maka si jadi catatan penting sebagai aplikasi ibahan kami i bas kesempaten enda kekelengen Tuhan. Rikutken bahan renungenta si enggo iogeken kita radu ras i bas paksa enda. Si pemena, nanamilah perjumpan ras Tuhan. Bangsa Israel ketika ia jumpa ras Tuhan, salang sai pusuhna. Tapi perjumpanna ras Tuhan e membutuhkan disiplin, membutuhkan persiapan, membutuhkan kebersihan diri seutuhnya. Ya. Bage pe ncidahken ketaaten. Uga ninta jumpa ras Tuhan, adi labo kita pernah ertoto ntah ngoge Pustaka Si Badia, taat. Ya, taat ngelakokensa, disiplin. Kedungenna perjumpan ras Tuhan, e me kap ngelakoken Kata Dibata. I bas perjumpan ras Tuhan lit disiplin, lit ketaaten, lit kebersihan diri, lit kekudusen. Kedungenna uga kita ngasup ngelakoken Kata Dibata i bas kegeluhenta. E maka si peduaken, endesken diri man Tuhan. Endesken diri man Tuhan rikutken temata i jenda, ya. Si pemena hidup bergantung nandangi Tuhan. Kai pe si terjadi bas kegeluhenta, mari siendesken man Tuhan. Bergantung nandangi Tuhan. Tuhan mau apa? Sungkun Tuhan, kira-kira Tuhan kai nge atendu jadi bas aku, engkai maka bagenda bandu kejadin man bangku? Hidup bergantung nandangi Tuhan. Bage pe adi jumpa kebiaren, la aru ate tapi tek, maka Tuhan pasti punya rencana dalam hidup kita. Dingen i bas erpengendes man Dibata e sipahami, i bas kerina kesusahen, i bas perdalanen geluh enda, Tuhan tetap erdahin, nemani ras memelihara kita. Si terakhir kekelengen Tuhan si peteluken, jadi berkat, jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta. I bas situasi si ugapa pe, Tuhan punya rencana make kita guna jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta. Eneas, Petrus, perjumpan Eneas ras Tuhan, kesembuhan Eneas memulihkan banyak orang. Kesembuhan Eneas menjadi saksi nandangi jelma si nterem bahwa Tuhan itu betul-betul nyata dan ada, mujizat Tuhan masih ada. Ertina kekelengen Tuhan adi sidah ndai jenda, perjumpan Eneas ras Tuhan jadi pasu-pasu, jadi berkat nandangi sekelewetna. E maka i bas wari enda, sebagai perenungen nandangi kita, mari sisaksiken kegeluhenta enda gelah jadi pasu-pasu, jadi berkat nandangi sekelewetta. Tri tugas gereja i bas GBKP si malem enda pe ngerana kerna si. Uga kita banci i bas ndalani kinitekenta e, tetap kita berdiakonia, melayani, mediate, nehken kekelengen nandangi sekelewetta. I tengah-tengah situasi jaman enda pe, tetap kita mediate, kepate nandangi kalak si deban. Bage pe bermarturia, bermarturia, bersaksi, ncidahken kekelengen Tuhan i bas kita, naksiken kekelengen Tuhan i bas kita. Maka megegeh denga seh paksa enda pe kita erkiteken perkuah ate Dibata. Bagi kai ndai i bas invokasiota Joel 1 ayat 3, "Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda," maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna e nurikenca ka kempak kesusurenna. Hidup kita harus jadi saksi nandangi nterem jelma. Baik arah penurikenta kerna Kata Dibata, baik arah penurikenta kerna pengalaman imanta, bage pe i bas sikap nggeluhta selaku kalak erkiniteken, ersaksilah. I ja pe kita ringan, bage pe tetap njaga paguh koinonia, persadan, persekutuan i tengah-tengah kegeluhenta. Pandemi corona mungkin memisahkan kita. Lanai banci nterem-nterem, harus berjarak, ini, itu, dan lain sebagainya. Tapi tek aku, persekutuan kalak si tek nandangi Tuhan tidak dibatasi oleh pandemi virus corona. Persekutuan orang yang percaya dimulai dari rumahnya masing-masing. Aminna kita ngelakoken ibadah i bas jabu-jabunta kerina, ipasu-pasu Tuhan, ipersadakenna kita kerina, jabu-jabu kalak Kristen, si tek nandangi Tuhan, si ngendesken dirina man Tuhan, ipake Tuhan jadi pasu-pasu luar biasa nandangi sekelewet. E maka, mari tetap sisaksiken kegeluhenta enda. I tengah-tengah situasi si la bagi ukurta sekalipun, bersabar, megenggeng, ertoto, Tuhan si nampati kita kerina. Selamat berdiakonia, selamat bermarturia, dan terus semangat i bas berkoinonia i tengah-tengah kegeluhenta. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas kata Tuhan si enggo dengkehken kami bas paksa enda. Tek kami maka kai si dengkehken kami bas paksa enda tuhu-tuhu banci erbuah i bas kegeluhen kami. Iamini ras iimani kami maka Tuhan Kam tetap si engkawali si memelihara kegeluhen kami. Ate kami ngenanami perjumpan kami ras Tuhan. Ate kami erpengendes secara utuh nandangi Tuhan. Bage pe ate kami ersaksi, jadi berkat, jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Ajari kami, temani kami, tegu-tegu kami. Segelah kata Dibata si begiken kami bas paksa enda, banci min teridah i bas kinata kegeluhen kami. Keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. Amin. Genduari seh paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina i bas Yesus Kristus, mari dage sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina. Gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi, ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Kataken bujur man Tuhan, kiteken kiniulinNa, kekelengenNa man banta tetap seh rasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa. Ia dage ukurta si tetap nembah baNa. Ngendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta si enggo sialoken. Genduari mari radu ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan i bas kekelengenndu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Kata Dibata si enggo idengkehken kami radu ras i bas wari enda, tuhu-tuhu banci min mengubahken kami, gelah sadar kami maka kami enda tinepa Dibata kap, e maka lajar kami erpengendes nandangi Tuhan. Bahkan ate kami nanami kami tetap perjumpan kami ras Tuhan i bas keseharian kami, i bas kiniteken kami. Alu bage kai pe si terjadi bas geluh kami, ngasup kami ngataken bujur man Tuhan, ngasup kami ngendesken diri kami man baNdu saja. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda secara khusus ertoto kami kerna kerina perpulungenndu i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu ia alu gegeh si mbaru, alu semangat si mbaru, alu kesehaten, bage pe pasu-pasu Tuhan ulih latih juma kerinana usaha, jumpa rejeki jadi pasu-pasu nandangi sekelewetna. Temani Tuhan i bas rumah tanggana kerina pribadi lepas pribadi, gelah tuhu-tuhu payo i bas kesadaren erkiniteken nandangi Tuhan, tetap ia ngelakoken ibadahna i bas jabu-jabuna, ras ngasup ia sikeleng-kelengen, sada ras si debanna. Teridah berkat Tuhan, teridah perkuah ate Tuhan i tengah-tengah jabu kami kerina kalak si erkiniteken nandangi Tuhan. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda sada bagin persembahen pengataken bujur kami enggo iendesken kami man baNdu. Aloken Kam, Tuhan, pasu-pasuNdu, gelah banci erguna i bas pebelangken beritaNdu si meriah, erguna i tengah-tengah pelayanen i bas GBKP si malem enda. Alu bage reh riahna ukur kami ersembah nandangi Tuhan, reh buena pasu-pasu maler nandangi kami kerina, rejeki si simpar ibereken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. Pekena-kena geluh kami, Tuhan, segelah kai pe si jadi bas kegeluhen kami, tetap kami ngasup ngataken bujur erpengendes nandangi Tuhan. Secara khusus i bas paksa enda, teringet kami kerna kerina kekelengenNdu, Tuhan, perpulungen kami i ture-ture Deleng Sinabung, si bas paksa enda bergumul, berjuang, erkiteken ibegi kami berita Deleng Sinabung aktif mulihken. Mindo kami perkuah ate Tuhan, segelah Kam si nampati kerina ngawan ni perpulungenndu, bersabar, megenggeng, ertahan i bas situasi si la bagi ukur enda. Aminna melala kinirugin si niadapina, baik secara ekonomi, rikut ras kesehaten pe. Tek kami, tan Tuhan la kurang gedang nampati ia. E maka Kam si nampati, Tuhan, si mereken gegeh kengasupen man bana guna terus ertoto man Tuhan. Alu bage, kerina ngawan ni perpulungenndu sehat mejuah-juah, selamat, dingen ngasup ka pe tetap bersukacita i bas Tuhan, amin keadaan la bagi ukurna i bas paksa enda. Terkhusus ertoto pe kami kerna pandemi virus corona si seh paksa enda lenga erkedungen. Tuhan, mindo kami alu meteruk ukur man baNdu, Kam si nampati kami, Kam si mere gegeh nandangi kami. Gelahna alu gegeh ras kepentaren si berekenNdu man kami, ngasup kami njagai diri kami, njagai kesehaten, ras tetap sesuai protokol kesehatan. Tuhan, mindo kami, Kam si nampati pemerintahan kami, bage pe perawat, dokter, medis kerina, bereken Tuhan kesabaren, semangat i bas pendahinna, alu bage banci sisampat-sampaten kami kerinana guna penyebaren virus corona enda. Bujur Tuhan, tek kami keleng ateNdu la kap keri-kerin nandangi kami. E maka lajar kami terus erpengendes man Tuhan, nehken pingko-pingko kami man baNdu saja. I babo si e Tuhan, alemi Kam kerina salah lepak dosa pelanggaren kami, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anakNdu. Sebab reh kami ertoto, erpengendes ngataken bujur man Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari seh kita i bas perpadanen man Dibata. Kita idilo jadi ringring i bas kulaNa, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari dage radu ras kita rende muji Tuhan. I bas doni si dem perbeben, si keleng-kelengen, geluhlah i bas kebenaran, Cidahken Yesus bas kuta, cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayam geluhta, cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayam geluhta. I bas doni si dem perbeben, si sampat-sampaten, tergejaplah min man si deban, cidahken Yesus bas kuta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayam geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayam geluhta. Sidungi dage ibadahta i bas wari enda, radu ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken, siberitaken maka Kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturahsa, cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesah si man jelma si nterem.